nelitum do-an aphan sitame kechopha ateng pen nangkepele apot kero piparpiklo. Lapen adunthusi nangkelangdun solangdo arat do-an aphan sitame nelitum APHLC NGO hoi pen kardom pipajir-iklo. Kardom. Pini pi apotsi pherangke athengno nelitum puthot nangcheklangthu nangkok ma pulote, patumi atheke niphai 17 arni akehai Kong Rongpi lapen ari sangho atum pherangke athengno penang an alam ningjeponlo, labangso aputhak nelitum lamklar kepiji aphansi pini nangtum athengno nangcheklang nangkoklo. Patumi Kong Rongpi lapen ari sangho atum kaningje alam ba kepaklang alam lake ahok kali. Atheke nelitum labangso APHLC NGO kedamtang Matijong 6 arnisi nelitum sengponlo. Lapen halabangso ahut nelitum bidisar si meiphu dengpon sitame alangli rong asar arpu dokok ajok akehai James Hanse aphansi malomso apor aphan ad hoc committee alangliphansi meiphu arpu pekponlo. Lapen thu alanglitum kadokave klemrappet atum aphan lapen ke junta methang keklemvek nangji asai cheklemkledet lapen ke klemrappet atum aphan sitame thangnat abirta ave chetengnedetdet ajok. Nelitum ladak pulo, achiklo jonvang mei meeting padosi, executive meeting padosi, keklem kedam asai anta itum chethan chimumponbom nangji, nelitum dak resolution ta enpon pamelo. Tame alangtum amethang asai cheklemkle lapen kadokave klemrappet atum aphan tengnedetdet ajok. Nelitum hala keseng arni pen non an nelitum hadak 99% majority do, atum an nelitum ning duksi laso arni chingvai nangkoklo. Lapen alangtum aphan kepha phe puta kalilo, adap alangtum aphan batai batai tame nelitum call lo, je ilitum angbong hem isi angbong chibhong chingchek do nangne, ning chi-oi nangne pu ajoine adap tame nelitum phone ta call lo. Tame alangtum kevangji aning hanghedet ajok, respond avedet ajok nelitum laso arni puthot laso bangso asong sengtangdet apot pangtang nangji, klemdam pame nangji, rat aphan chongthui chobai nangne pu pen apot nelitum kai porson arjap thip nangji pusi nelitum laso arni chedon sar pen nelitum keklem ikejapon abang kavedet pen apot nelitum puthot akimi arpu sitame chepekpon nangkoklo. Lapen ke isi manghu meme lapen ingnek meme ta do, atheke Kong Rongpi komatlo? Nelitum kadokave sitame than paklar nelitum. Nelitum APHLC NGO keseng arni pen Kong Rongpi aphan komantu tong nelitum aphan amo kedamtang pachinitang ason thakthaksi executive meeting achiklo jonvang pedo nangji, lata nelitum aphan mei meeting ma pha phedetlo. Ante amethang personal konane ajirpi jirpo chehanglokpo, piponlok, nelitum ladak a-committee atum chinidunde. Te Kong Rongpi atum aphan mantusi kepon, ladak nelitum chinidunde. Atumi sonson nelitum Kong Rongpi pen nelitum aphan meme juno no alam nangkarbok. Lake alang pudam-et alang komat monitlo. Lasi nelitum kadokave aphan than paklar ingtung lahenlo. Atheke lake nelitum bylaw lo. Lake nelitum keseng kecheng arni komat masi doma pute lahenlo. Klembangphu atumlo. Lasi laso pen langdam pulote Jem Hanse lake malomso aphan ad hoc committee ahisap pen paklem pa alomso pajapon nang pusi halabangso arni meiphu arpu pekponlo. Setame nelitum non kethek amlong ateng abangke juntu nelitum keseng kecheng pen non an committee along kedodong abangphu ke Peter Inutvet. Halaso bonta alangtum aphan itum plungjuilo, expel plotlo puta kali. Alangtum keklem kedam kisuman angdeng along chethan chimum avedet pen apot nelitum ta manghu pronglo, alangtum aphan phalo, vangvedetlo. Setame nelitum abang lalo, alanglitum aphan plungjui ta kali, expel plot ta kali, malomso apor aphan kapesang pusi nelitum halaso arni pen setame pangdakponlo. Bonta alangtum puthot aning chirui vangthulang mene pu nelitum kaike ta kachonghong ta do. Atheke ilitum hem isi amonit pen apotsi alangtum aning chirui vanglang mene pu ta nelitum kachonghong ta do, ning kethe ta do. Bonta lapuson nelitum aphan ako lam voi, lam arbokji pu nelitum ning kethe ave. Setame alangtum lapuson nelitum aphan lam puthot lam karbok kipi lahai abangke ning dukpik hangyang. Pi apot ma pute alangtum aphan nelitum man pengpi. Lapen alangtum aphan puthot chevang thuji lang mene pu kachonghong ta do. Seme alangtum lapuson klemkledet nangji apotlo pusi nelitum kadokave aphan seme than paklar nangtum. Lapen ke neli kongchunbang hoi pen rat aphan kapachini kangtung ke lahenlo. Je nelitum APHLC NGO lake 99% a members ke nelitum alongsi dolap. Lapen apotsi nelitum APHLC penang atum chethan do, APHLC aru chethakdak tahai bon pusi penang atum pangdak do. Seme manghu nangne APHLC nelitum APHLC NGO aru kachethakji angreng ta ave lapen nelitum ning ta mathathe. Lapen ke nelitum keseng kecheng arni pen anta methir kluk dukluk hang binong lang. Lapen nelitum kadokave aphan pachini kangtung ke lahenlo. Nelitum APHLC NGO lake kevangji lang arni seme Karbi Anglong arat aphan lapen keduk kesung pen chenglok akenang an lapen nelitum thek an kekai apot seme arjap ponji. Lapen labangso ahut komatne jongsi nelitum asong amen pen, nelitum APHLC NGO amen pen kopine kim ang ang kilit atheke kehang thap tangho, keklem tap tangho lahai jongsi komatne klemdet le pute alanglitum amethang si adai chi-en nangji. Lapen ke pini nangtum athengno pen pangdak ponlo. APHLC NGO amaiphu lake akehai Bikrom Rongphar lo, lapen kongchunbang lake neli methang Vicky Ronghang amat lo. Lasi laso pen akaprek jongsi komatne labangso asong amen pen klem thap dokok pulote alangtum methang adai chi-en nangji lapen ke nelitum pen seme sodak isibak angdeng klem ponji pusi kadokave aphan seme pachini ponlo. Patumi mate niphai 12 atumi alanglitum Kong Rongpi alanglitum ari sangho chehangsi nelitum aphan mate neliphan president arpu kepek ke Demi Hansepi pu akoi kevan lapen alanglitum chokchok chokcheche alam kipu pusi pini labangso a media hoi pen nanglitum aphan mate Karbi Anglong, West East, Dima Hasao arat kadokave la media kelang korte ingjir an hata neli aphrangsi labangso alam klarpipi aphrang kardom chepilo, kardom. Actually abangke pini nelitum labangso alam klar kipiji ta alam ave. Pi apotlo pulo tangte alanglitum aphan ke rat atumsi comment along pen pi-etlo. Rat atum alanglitum a press meet kedo apot comment along kopi pisi kipi ma ketok ma ke rat atum chinilaplo. Lapen tokjaplo. Bonsita alanglitum aphan aning pachireng mesen nang. Mo non aphi ta pavangvedet ra. Lapuson alanglitum a comment chetheklong pen kachetherak ra pavangvedet nangpo aphansi nelitum abangke kachiningri thu abanglo. Pini vangthu abangke. Je Kong Rongpi komatlo pulo tangte ilitum kadokave ta chini. Di, alangli oda alangli dur pen kadokave ta lake personality alam he sitame non sapso abangke pali damkok asonsi dokoklo. Lasi komatlo pulo tangte ilitum chinilo, lasi thanjam dokoklo. Lasi alangli ahin pen neliphan abangke president kosonsi kedeng ma pu alam mati. Lasi ahokpet pu tangte Kong Rongpi labangso nelitum APHLC NGO along alanglisi president kechoji pu aning kematha do. Amatsi nelitum ahin pen chedondedet amat alangli abang ta hapu damjoi. Lapen non nelitum alanglitum aphan kephlung ta kali. Lapen ke alanglitum aphan thanpet khangjanglo pu ta kali. Alanglitum APHLC NGO along pen arjapsi alanglitum forum along pen ta dodunlo, forum along ta klemrappetlo alanglitum. Klemlo damlo. Keklem mesen kedam mesen ta haipo. Rat atum ta theklong pronglo. Keklem mesen ma keheno ma ke. Sita nelitum hoi ahin pen alangliphan, alanglitum aphan alongso apot pasang sinang pusi nelitum labangso angthun ke nelitum arjaplo. Bonsitame alanglitum ke ohi asonsi, amethang ahi kachethrik asonsi, nelitum plungple pin ta kekat ason chepaklangsi itum ke press media abang ke kok atum. Atum kevang abang ke. Athe nelitum keplung pu kali mati. Ano chi kedamtang tarik 12 arni tame nelitum pulo. Alanglitum aphan keplung kali. Dei. Alanglitum aphan ke arpu kepasung ta kali. Alanglitum aphan alomso kepasang chot. Alomso apor pasang chot pusi nelitum ke pu alam mati. Alanglitum labangso alam charjulongsi, alanglitum abang ke vangthusi chingki chingvailo. Nelitum aphan. Tarik 13. Tarik 13 nelitum along vangsi. O nelitum chokchedetlo, pu chi-admit lo pusi, alangli Jem Hanse diya nangchehanglo. Nelitum along. Apot, nanglitum ta, nelitum ta, press media athengno kedamde nang. Hem isi, hem isi alam pajut kong nang pusi, alanglitum si nangputikang. So ateng pen nelitum ta nahok ta leg order, lapen nahok ta nelitum alanglitum aphan kejun alam pupe, alanglitum aphan thangta ningje di. Lapen alanglitum aphan ta nelitum ke ahok ahak lo ton plunglo puta pupe. Bonsita alanglitum amethang si kekatlo pu angthek chepaklang atumi. Dei, alangtum atumi ke chepaklang daklo tarik 15 arni ke. Alangtum kaprek si nelitum lason ahok mati. Pen alanglitum si ahok APHLC NGO pu. Ahokpet APHLC NGO pu tangte alanglitum registration nangsonon. Nelitum ason, dei. Komat alongsi registration kedo ma pulotangte halabangso asong ke duplicate ma NGO ma rat atum comment pen thantha. Dei, comment pen pachinitha, rat atum pachinitha. Ahokpet alanglitum si ahokpet NGO APHLC pulotangte alangtum registration nangpaklang do pulotangte. Lalo he, Kong Rongpi aphan pachini abang ke. Ako ethe lang, Kong Rongpi atumi nangpaklanglo, je Bikram Rongphar aphan ke executive meeting chephasi alangliphan ke expel lo pusi pu mati. Di 4 March arni si alangliphan expel pu mati. Sita laso aso court notice neli along longle. Lapen nanglitum ke pherangke lo. Nanglitum pen hoi je pini ke Bikram Rongphar aphan ke pini pen ke expel lo pu nanglitum media aphan nangthan pachini long ma latum. Media pine do ma? Ave ke di. Ave. Apotsi dak abang ke expel pu ke konat pen aron ne. Lake neli ta chemang hudetlo. Ahok lo neli Jirikindeng dun. Jirikindeng kedun ahut abang ke dunlo sita laso arni le neli lake ASDC go back pu ketok kali. Alanglitum laso angbong, alanglitum banghini bangthom chepathek bongbong si, Haflong nangthu kedam, Umrangso nangthu kedam. Hala abang ke nelitum arjulongle. Anut anut aphan lo phone chokol neli, anut ta arjulongle, anut ta arjulongle pu. Dunlongle pusi pu. Hala Sersing Hanse ta dodun, laphan ta neli arjulo, neli ta dunlongle pu. Te pu ta alangli do. Bonta, halabangso ahut kedun ahut kopi pusi neli NGO APHLC go back pu ketoklo pulotangte. Lapen ASDC longle pu ketok pulotangte. Alanglitum kopi pulo, amonit ke NGO APHLC lo mene, sita alanglitum forum si kedam. Forum pen si damlo lake ASDC atum lo amonit alongsi dam mati. Anke ladak ke nelitum arjulongle putangte. Hem isi alam jongsi nangli charjulongle pen nangliphan jongsi than kethan pen avi putangte nangli ta. Nangli guardian aphan ke isi question le charjuji bo. Dei? Ilitum question le charjuji mati. Ilitum ta hem ihum lo members dolo. Neli ta hem alongsi neli hem isi along jongsi neliphan ta thang parji pin pen kopine akam klemdet putangte neli ta karju arai do ke dei. Sitame laso karju ahut latum tha masi neli abang ke ining kejangje pensi. APHLC NGO go back pu neli tok. Anke laso tokdet pen ke alanglitum show cause notice nangpalele. Lapen expel nok ta paklangkle, executive meeting ta ave. Lasi alanglitum labang ke rat aphan kepamanghu. Je Bikram Rongphar aphan president pekdet pu hedi, laso aning kehuk aning kephik Kong Rongpi abang. Laso pusi rat aphan pamanghu. Labang ke kepamanghu alam lapen NGO pulote te ladak ilitum langdam lonang. NGO pu, APHLC NGO pu chipudetlo pulotangte ladak ke sakuri keklem atum ta nangdodunme. Komane labour atum ta nangdodunme. Ba komane kaprek kaprek organization ta dak nangdodunme. Athe lake political a-registration kalidet, NGO a-registration pina. Amat ladak ke development akam ta klemponme. Lalo. Lapen ako ladak NGO, APHLC NGO pu chipudetlo putangte, labangso lake political lake political registration kalidet mati. Amat komane APHLC aphan sorsa nang, komane a Congress aphan sorsa nang, ba komane a BJP aphan sorsa nang pu alam ke dak ke nangno dagi. Lapen Hemprek aphan akar-i ke neli chot kali, non nelitum APHLC NGO chot kali. Karbi Anglong, West, East West, Dima Hasao la tinta district atum anta Hemprek aphan ke kenangji aphan hepik, aphan kar-i do. Si labangso Hemprek along kehangji along ke nelitum ta kaiketa dodun. Lapen chesongdunji, arjapdunji. Bonsita nelitum labangso a-Hemprek kehang along pen amen amat kaprek kaprek a-party aphan sorsa ponji pu alam ave. Athe Hemprek kehang ke non koso party, koso a-political party ne, koso a-gov ne kevang pensi kelongji thang pukte mati. Itum manduk pen ta medun senangji pusi nelitum matha apot. Lalo. Lapen ako executive meeting latum, executive meeting kachipha pu arnisi ta latum, alanglitum lo executive meeting kachipha pu ta komantu tong chipha ne kodak adim thang chini. Lalai. Lasi alanglitum nangkarbok, alanglitum nangkarbok thap, lapen alanglitum nangkepo thap abangke nelitum ke chechakche, lapen nelitum ke press meet ta vangvervelo. Non so press release ta vangverve. Athe kevangji akam si ave ke. Nelitum le pini arni pen ke latum aphan kephlunglo pule nangtum press media athengno ta nelitum kepu kali. Alangtum si kekak. Alangtum kedam. Dei. Alangso apor pasang pu anta, labangso kesang ta latum sang isi kachat pu tangte lake kopilo mathapo. Dei. Lalo lasi alangtum methang methang adai dokok pusi alangtum ke kekat. Lalo. Kong Rongpi nangtum aphan an arbok det aphi sitame nangtum accept lang. Nelitum ke monit pinang mati kechokche ke, kechokche ke anuttin ta do apotsi alangli jongsi diya nangkehang pen vang pu tangte nelitum along members ke nelitum tha pon-i. Nelitum members abang accept pon-i. Sita nelitum along vang pen ta alangli ako lason pu tangte lake nelitum kali rat atum si bang chinidet. Nelitum ke pudam jok pon. Accha, khei, tumi Kong Rongpi isi nangkarbok tu, alanglitum ke non laso NGO abang ke angsong liu, chipu he, Hemprek pharman ta non government si ko. Lahai ta bok ji ban sila, non tumi ke seng ji nangtum mana, kita sudah beri ke. Laso aphuthak abang ke angsong liu pulote, lake ilitum rat atum theklong dak dei. Ko-ansi angsong kele ma kelele ma. Lapen kopi apensi latum alangtum angsong kele pu chipudam ma. Labang ke ilitum, nelitum chot kali, rat atum ta thekdak. Lapen ako ko-an aporsi kele ma, ko-ansi kele dai ma lake mo aporsi nangthanpo. Athe pi apotlo pulo tangte, alanglitum je APHLC akam chibikoksi alanglitum forum si klem mati. Lasi hala forum pen mangle tahai sita APHLC pen ke nelitum ke thekdun longle. Athe nelitum ke APHLC members atum, 99% ke a members ke neli alongsi do. La 99% a members atum jongsi chinidunde pulo tangte, kopulo rat atum aphan kethan ta nelitum ke. Alanglitum aphan la Kong Rongpi aphan ni le, alanglitum si ahok si NGO nong item do. Koi office alanglitum Hemprek sar jam ipu. Nani bi kejor ita ho. Nani la project vanpo, government aphan hai bibo vanpo, methang abang hai klem kali. Sita nangli ma NGO aphan latum ke government la project vanpo, chai nong vanpo, latum methang abang klem rong ti, sukhat kali ke. Labangso aphuthak lamklar kipi kangtung lahelo. Nelitum labangso asong chesengdet pen nelitum ke lake nelitum Govt of Assam nelitum registration alolo. Lapen ke nelitum lake resolution haso keseng kecheng ahut komat matsi doma labangso alo binonglo. Lapen ke nelitum aro kaprek si non akimi dokok lapu ta kali. Nelitum ke ha keseng kecheng pen non an sitame thirthip lapen doklok atum saidelo. Lapen ke nelitum kadokave aphan than paklar kangtung lahenlo. Hemprek ke kar-i-e abang majok ta avelo. Lapen nelitum do-an sitame Hemprek apharman ipran chipinei sitame nelitum pran chipi aphan sitame chesik dinglo. Setame Hemprek kehang lapu ke amethang keklemvek nangji asai amethang amonit atum aphan chetengne bup pen Hemprek aphan pu cheparjan si amethang ale aphan keklem abang ke nelitum kroidun thekthe. Atheke labangso asong parjapdet pen ahoklo Hemprek ke anuttin ta nangpo. Setame amethang keklem kedam nangji, amethang amonit atum aphan chetengne bupsi, kaprek kaprek jirpi jirpo chibi pen methang ale aphan pura Hemprek apharman kacheparjan labangke, netum alangtum Hemprek aphan kemang along patikukdundet pusi netum aphan akoi nangpi tahai mene. Bonsetame Hemprek apharman kacheparjan chot abangke, netum abangke inong chejun thapthe. Netum NGO pen kopisi keklem kedam nangji ma pute, keduk kesung along un-an arja ongpo, keron nangji ason anta meronpo, amo pachinitang ason thakthak. Netum ke bi vo phak keronji aphan lok lake seng pu ta kali. Netum lake seng nangkok ke Karbi Anglong arat aphansi senglo. Lapen netum keduk kesung along kacherapdun pen chenglo, Hemprek aphan seme kai apor seme netum chesikding. Setame kacheparjan chot a Hemprek along kehang along abangke netum chedondun thekthe lapen amethang aphan kachemathalok pen kacheparjan arat atum along abangke mentuni ta chedondun thekthe labang netum klardak alamsi pachinilo. Tangte ne, nangliphan Kong Rongpi, nangli mensung lor pen nangkarboklo, Dimi Hansepi ke WKSA, lake APHLC NGO along a-members ta ave pusi nangliphan nangkarboklo, labangso aputhak Kong Rongpi aphan kopilo nangli nangkarbok. Chorolo nangli labangso question klardak pen neliphan nangkarjupon thek apot. Ahok lo neli ta patumi labangso alangtum nelitum nangkekoi laso alam neli charjulonglo ba chetheklonglo. Amatsi neli sitame chemathalo laso alam abangke neliphan nangkipu abangke WKSA si ladak a-member thangta ave pusi neliphan nangkipu, lasi rat along kam keklemdun aning kehang abangpi ba abangphu pulote amethang asai sonni sonthom ta un pu capacity do pu ajoine si alangli neli sitame keklemdun, lasi alangli sitame labang chini pame already. Athe alangli neliphan kopilo chinine pu nangpu nangke, alangli ke neliphansi neli hem vangsetsi nangkarju abangphulo. Athema alang ke APHLC NGO puke political tingkok. Halaso dile thanun pamelo, APHLC NGO ke lake political kali, lake isi NGO. Lapen rat atum aphan akenangji akar-i kopima laso keklem damji aphan. Amatsi neli abang ta pulo, neli sitame WKSA klembom hapu ta. Ako non ta neli klembom sita neli ta lapu ta chijok mane pilo do lapu ta. Pilo ma pulo tangte halaso kechengsi ahut ke neli sitame ladak ke AGS si arpu do. Amatsi non sitame halatum keklem kedam chokchedet ajoksi non lapu kadokave la ik atum anta arpu kedo atum saidelo. Lasi arpu kedo an atum ke ilitum chingvaisi, itum pakeng nangji akam do pu ajoine si alangtum tame neliphan nanghanglo. Lasi neli ta dak nangdunlo. Sitame non Kong Rongpi neliphan nangkarbok abangke alang ke WKSA ala ta nang-disturb dunri, alangli ke thang arpu ta ave pusi alangli ke neliphan lason nangkipu, lasi alangli ke totally lake kepachupai kephan chalamlo. Alangli ke lake chinilor pusi neliphan ke lam kopilo kelar phak si lang lason nangji. Lasi alangli ke nahok le do sitame non neli kethekdun long ateng pulote lam chubai ningjepik. Athe kosonsi lam chubai ningjelo pulo tangte alang aphrang kedodun a-party along sitame haladak pen alangli vangjui pen hadak ta kopi pime junini junun alangtum anta arboklo. Kecheng alam ke APHLC pu a-party amen pen seta ha bang pen akoi kipi abangke konane akoi la kanghu, konane lason pusi halatum anta akoi kipi lake kadokave ta chinihurlo. Amen songsi pin sitame koi la kanghu pusi alangli ke karbok do. Haladak ke lahai van nangne mati. Lason nangthaksi ako border alam along sitame do. Nelitum hai border akam pusi nelitum dunlo, alangtum nangdunlo seta hadak lam kapahancha mate lam kavanai abangke Karbi pen Boro akhei kachepacharvo alam si alangli hadak ta ningjedet, ladak rat aphan lale pahangjo. Lason hadak ta lam lar thekpik. Lasi lason thaksi ma neliphan sitame WKSA alangsi pu alangli sir president aphan ta appointment pidet pu, neli appointment kipi ajakong neli konatlo, neli methang neli appointment kipi pu neli pupe mati. Kadokave nelitum chingvai sar si halatum aphan ma ke non pasang nang, non alanglitum pu secretary dolo, lapen president dolo, la aphan nelitum piruhur nang pu nelitum kadokave chingvai-et si alanglitum aphan nelitum halaso arni pilo president ba secretary pu. The halaso ahut abang neliphansi mei japonnoi nangli, le pini abangke mei meeting kejapon chairman en iknoi pu ajoine si neli abang halaso ahut abang neli chairman si do halaso arni. Nelitum jitu alangtum arpu ke la kangvaipon ba kejongpon arni ke laso apotsi neli nuvet si decision en si neli halatum bai neli aphan larphak ba appointment pidet pu alangli nangpu-un-e ke la. Nangpu nangne, pi apotlo alangli la mei meeting dolongle pilang ma alangli lason neliphan nangpu. Isi amei along keja pute chairman do nangji, ba mei kejari koson pen kepu alang chini nangji, alang te rat aphan keklem abangphu pulo tangte. Ante pi apotsi neliphan neli pen nangjong re nangpo alangli la. Lado kadokave si te mani seta press meet dorap sarlo, only Dimi Hansepi pu aphanlo ma alangli kachini nangji. Kadokave ta do mati neli nuet kamatha le neli keklem kali mati. La alangli number one Kong Rongpi nangli labang chibuji pame tu, lapen mo non aphi lason bang aphan bok thapri, lapen lam kapachobai alam nangli ningje thapri. Lapen number hini, neli ke WKSA ta non klembom, lapen non nanglangdun non, non WKSA kepangtangji mo nangli nangthekdun longpo. Lapen non lapu NGO no sitame, neli ke rat atum aphan bi vo phak kerondet aphan neli kepudam kali. Kaprek kaprek ason keronji dam ta dopik, ante pi apot ma pulote neli ke so-arlo, so-arlo aphan ke neli chinghonpik apotsi neli ke kepidamji, kepajirdamji, keronjamji ke lake neli ning hang-o. Apotsi neli non dak sitame cherapdunji. Lapen neli kam keklem ke neli ke only la W pen la NGO APHLC along Assistant General, AGS chot kali, neli non son phli neli kam keklem. Rat asai loksi son tho, lapen personal akam ison. Neli nuet si neli son phli, son phli akam non sitame neli klembom. Pi apot ma pulo tangte neli apor chemenes thek lapen neli pilo, ijakong mane pilo, klemji pu laso ning kehang apot. Rat asai neli keklemji aphan ning hangpik, lasi neli ke non sitame, alanglitum non neliphan nangkachini ke longni dolang, sa non longni dolang. Neli ke son phli si non sitame klembom. Lasi Kong Rongpi nangli lapuson anut amonit aphan kejong thap, anut aphan kebok thap lason aphan nangklemri. Nangli non konatsi kedo ma nangli do pamenoi. Hadak pen vangpo tur kangphunphun, hoi kangphunphun, ako ilong adim dopo, tur kangphunphun, hoi kangphun lason kam klemri. Nangli te inut rat chari abang, keklem abang pu pete dovet thakvet noi, nangli konatsi keklemji ma, nangli non chingvai pame ra dovet nu lahelo neli noi pani punai ke, nangkepuji ke. Sani, ke Kong Rongpi si nangpudoi adi, criminal cases klem adi, NGO nangpudoi si jok nangdi, jongsi sai adi, tening sai nangkoi si nangpudoi, so tap tap nangdi. Vangoi, alangli vang-ong ni onglo, athe lason press meet ba social media lo kipi chot ke lake ali avelo, lake le vangoi da, kopilo kachingvai nangji, chingvai nang neli ke inghong ding non ta, nang vang-ong ni ong. Athe alang komatlo lason nangkepuji ba. Alangli to neliphan appointment nangkepi ma. Alangli to neliphan WKSA klemri klemnoi pu nangketoi bang tu ma la. Lasi vangnon, neli inghong ding non ta. Alangli non ta neliphan nang call haihe si media along nangputhap nangpupilo la karo do. Alangli neli number do ke. Pini nangpuji alam neliphan nang call non. Neli pakengdunji le. Lasi non sitame vangoi. Vangji pute vangoi, neli inghong plugi non ta. Lahelo. Kong Rongpi kaningje alam na. Mane Dimi Hansepi ke APHLC NGO along ave. APHLC NGO along Dimi Hansepi do ma ave ma nelitum along biodata do ta. Kopi arpusi kepekpon ma. Alanglitum laso aphu khang paklang thek ma Kong Rongpi. Kong Rongpi ke itum dak along ke member ta avelang. Itum along ave. Registration along ave, pene Kong original Rong, copy lo. Kong Rongpi ke itum along ave. Registration along ta ave, lapen member ke itum along ave. Kong Rongpi aphan abang ke mane jirpo jirpi pu chetong lok pondet labang itum chinine. Seta itum chingvai sar pen Kong Rongpi aphan ponlonglelang. La clarification la, la-an lo. Lasi non rat ni simang tu NGO so ison do kok so la ta tu sa kok kok ni. Lasi thap rat nang tu lo. Sulai halatum je. Ahok pulote lahelo nangtum chini nangji je registration along nangtum scan me QR code do ta scan me mama men si klai ma details chini ko nangtum rat atum. Lalo pulote mama men si do ma, hor dak registration along ke Peter Tisso inutvet lo. Bad baki 99% ke ladak si dolo. Member ke, arpu kedo-an ta. Lapen ke mo non aphi ta APHLC NGO hini pu ke ave. Ave. Mo pen ta nelitum secretary ta pu-an lo mati di. Mo non aphi ta dolongle ave lapen ke non ta nelitum vangoi pu ta pulo ke. Vangoi, chingvai nang. Pusi alangtum si halaso along ave 13 tarik ajo ta pulo di. 13 tarik ajo ta Peter, Kong Rongpi, James Hanse, lapen Sarsing. Alanglitum bang phli bang si netum kechokche an ta tamane nangdiya det. Apo pena apo. Apo ke ephong phong kechokche ke dolo pusi. Laso alam ningje det aphi si kachingvai aphan ta netum mane chesik bom East West ta tamane kachepangrum. Laso chingvai si ajat ta chokchokche tame halaso le chepakeng nang. Wala netum pulo alanglitum si nangchiningri kanghu. Tamane social media ke itum hem arlo alam arlo alam padu bela netum ta pipelo nangtum ta piri nang. Alangtum si kani kang pi apot te patumi alangtum social media along ako. Amo ave alam la bap ta bara kan. La pulote alangtum tong ke choklim lo ma, netum tong choklim lo ma. La rat atum labang sa kami. Lasi nanglitum pu te, pu te laso NGO mo le apa ni biar bo. Ahok. Lake totally lake ahok kalilo lake. Athema alanglitum mo pen pulo ke. Hala registration along QR code do, scan ma, mama amen alisi klai ma. Mama amen alisi klai ma, mama si do ma. Hadak James Hanse amen tong do ma. Mama ne Kong Rongpi amen tong do ma, langtha nanglitum langtha. Lahelo neli pudam abang ke. Lapu record dorkar pote neli paklai. Alangtum vang pen diya nangchangpo he. Alangtum kevang pen nelitum aphan chokchedetlo. Nemethang ta chi-admit lo, nelitum chi-admit lo pu kani apot laso record dorkar pote neli longlo. Alangtum vangsi nelitum along diya nangchanglo. Pini pen ke, nangtum ta media damri nangtum ta damdetlo. Chepakeng nang pulo mati. Amat nelitum pulo, thik ase, chepakeng nang seta, nelitum executive meeting dolang pusi alangtum apor pidunlo. Seta alangtum laso apor ateng pen, chokpo alangtum pringan pen alangtum tumi dokok. Putangte alangtum ke, jongsi executive meeting dolo putangte, nelitum ke dolonglelo pu chemathalo ne, kosonlo ne. Seta nelitum ke mathathe he, alangtum ke chematha apot si alangtum lasonsi klemdet. Ahok pen totally la media le vangve te nelitum ke ka-accept po ta angdeng le. La-an angdeng le lo nelitum ke. Alangtum jongsi patumi paprung dute pote nelitum ke ka-accept po angdeng le. Malomso aphan pasang. Malomso aphan ta mane pasanglo nelitum ke. Sangtha pulo chingvai lang, chingvaipo. Anke la mentu si chingvai ma det ta ke-fix pu alangtum. Executive meeting an ke nenghong tha arnisi chingvai-et lo. Puya lo nelitum. Nelitum ajat non seta isi a-formality nelitum committee chingvai-et. Em arlo alam chingvai-et. Laso alam nelitum non kevangji non, Sunday arni executive meeting dopo. Yes, laso aphi le nelitum join ako chingvai nang. Join chingvai nang. Laso chingvai. Chingvai lo. Kroi lo. Ta la-an anta latum apor chonghong un-e. Mane arpu kangchir pu latum lo. Arpu kangchir pu latum. Ante Kong Rongpi nanglitum aphan. Ya, lo di. Ya, akam ave ya. Arpu kangchir. Kangchir, kangchir. Ne blank lo di.